dag. Varst þú út að opna það? Varst þú að opna? Ég sagði líka að þetta getur ekki að viti. Ég var alveg með það á hreinu að þetta byrjaði mikið. Þetta er fyrir pottin í næstu leikur. Næstu leikur, pottið. Einu sem ég man því ekki að zooma. Já. Á ekki. Eitthvað hefði. Herðu, hérna. Þegar það byrjar þá ítið á setjum tíma á stað. Það er Tindastóll sko, heimir er hér. Fyrsta leið hérna. Og, já, það er basically. Þeir heimir? Já, það var meðal. Og þegar það breyta nýta líka hérna. Og í hálfleik er þá líka að byrja? Það er ekki hálfleik. Nei, það er ekki hálfleik? Það er setjum tíma á stað þarna og hérna. Býtu, hvar er þetta? Hvar sagði þetta að veri? Hérna. Þetta er svo vel það sem ég hef ekki Já. Það er eitthvað að fara í Þau er í kára það? Ha? Það er byrjað með það? Þetta er bara... Það var það. Ég spurði það sko, fyrir hálftál hvort mæta, hann sagði já. Þannig var ekki lengi.
Siggi, rangstæða. Það er áfram bara. Ekkert stressaður.
hugsa sko það er alltaf línu við alltaf það vandamál og hringja honum sko og það er svona það er hugsa bara með staðsetninguna.
klikkaði. Er ekki Nathan á hliðina þar? Getur fyrir hann að taka upp leikinn? Þess ekki. Það á að vera sko sama á eftir en ég veit það ekki. Er hann að keppa eftir þessu með það? Það var bara endur fyrir hann. Ég það var bara aftur við. Yes. We're back.
22. Är det 2026? Ja, det är 22. Och jag känner. Här är jag med till oss. Jag är så lika, han har såna doktorfaktorn. Nu säger ni hur... Nej, han hade gul faktorn. Aldrig aktast. Han är där. Jag ser, han har hämtat den fram. Ja.
Tindastóll 1 og eitthvað. Austurland 1. Ha?
vai. Ja, vai. Vitsi, minun saatu kauasta lukea. Akku, men hon släckte oss. En kort lirar att vinna. Talligar att vinna.
að skrifa í tölvuna hvað liðið er að spila og svo yttir og play hér og... Nei, þú að gera það. Ég veit ekki hvað liðið Það er Káa. Ég skal. Ég skal líka. Það er Kristi. Já, ég kann á það. Býtu, hvaða lið er að keppa? Káa 1. Káa 1. Káa 1. Káa 1. Hvað er Kristi namna? Og hvaða lið? Þór 1. Segla. Á, ég spyrir Alla. Já. Alli. Hvaða fólk er þetta? Þór 1. Hvað er Kristi namna það? Það kemur bara Þór, það kemst ekki 1. Stelpur, ég kann ekki byrja þetta. Ég kann ekki á þetta. Hvernig byrja ég þetta? Hvernig byrja ég þetta? Ha, býstu! Og líka þarna.
svona snemma? Hjálpa mér að sitja í tölvuna því að stýra myndavélinni og það er bara sett á tímann og það vantar stelpur að verða.
Og þetta gestarinn skorar, það heimalið. Hvað það? Það Austurland? Austurland gestalið hefur aftan, heimalið Tindastóll. Heimalið. Ok. Leikur okkar eftir þessu. Hver á það? Ég. Hvað stendur hérna? Býttu, strákarnir núna í margt. Við erum ekki að mæta, við erum ekki að mæta eftir 40 mínútur, ég er enn svönd. Ég er stórsterk.
Það virkar ekki, það er ekki að þýta neitt. Já. Já, það virkar ekki. Ég veit á það. Það virkar heldur ekki þetta. Þinni snú. Það er sér, sko. Það er ekki að núna. Hvað, getur þetta ekki fundið dollarinn? Það vantar dollarinn. Af hverju er svo lítið völlur? Af hverju er lítið völlur? Þetta er K4. Smári, er þið K4? 4? Við erum K3. Ok. 4? Og Dalvík 2? En við erum K3. Koma, káa! Nei, hann að... Þetta er K4. Nei, en það er ennþá eitt mál. Þetta er káa. Það verður bara, við erum bara að taka, það skiptir ekki lógóið. Afsakið lógóið. Af hverju svona lítið völlur? Númer 10 í Dalvík. Hvaða lið eru þið? Það skilur rúmlega hvað? Er þetta 2? Ég er svo smart. Já, bara blessaði. Er þetta það? Er þetta merkið? Hvað? Já. Þetta er Dalvík 2, K4. Þetta er við nokkur eftir þessu. KF, Dalvík, það er ég bara að sagða. Kaffi, þú er alltaf yfir því að það er eitthvað skiptaði virka. Sami markmaður.
Easy. Og hvað er eitthvað fáir inn á? Af hverju eru bara 8 inn á? Það eru bara 8 inn á. Nei, 9. Það er 2 inn og það er 2 inn. Hann er frændið. 1, 2. Það eru 9 inn á. Hvað er þetta margt? Styrmir, ég er stolt af þér. Margt. Það er 2,5 mínútur. Taka mark af ef þú gerir það. Og gestalið skora, það skilur þú það. Stoppa leikinn. Stöðu tíma. Og hvernig breytir maður um? Hvernig breytir maður um? Þú ítir hérna að stoppa og endur tíma. Og ítir hvað? Hvernig gerir maður, breytir maður um dótt? Eins og káa á móti. Það stendur hérna emstu. Og já, káa, sem er káa. Ég þarf að pissa.
Davi! Það er gjallaði niðri. Það er gjallaði niðri. Sér alla komið? 1, 2 og 10, ég þekka það. Nei, ekki? Það er ekki að það kennur að taka það? Nei, ég kann komið. Ég vil gera töluna. Fljóttur. Ég er á línu. Já, fljóttur. Kæki, byrjaði bara. Ég kem á línu eftir smá. Veistu hvað? Og það er ekki með greið. Jeg skal have et gør med arbejde. Takk alveg fyrir mikið. Já.
Start.
Já, bara frá skistinni. Það færi aldrei vel. Yeah!
Guð gefur, Guð tekur. Já.
leikur er svona? Ég veit ekki hvað liðið hvað. Það er Alli. Sko. Alli. Það er hvað? Ekki máli, það er bara... Hvað er skeið? K2 Þórstvö 2-2 K heimili Svona, vel að sjá við. Hérna er tíma á stað bara. Stöðutíma eftir. 0 tíma eftir. Svo hérna er gestalið og heimili gestalið. Svo hérna er hverja þetta. Heimili skorar. Það er bara káa. Ef þið gefa út mist, þá er það tilbaka. Gestalið skorar. Tilbaka. Svo bara setja tíma á stað. Allir hérna. Setja tíma á stað hérna. Og þetta klukkansa, svo bara stöðutíma, núlstilla, svo breytir bara lögum, skrifa bara í kassan og liðið hvað. Nei ekki? Við erum að taka það. Já, nú ætla ég ekki að svara. Og svo er bara aðmáli myndirna. Síðan ég nokkar. Þannig að kannski 1 og 20, bara 1 á þetta. Þessum klukkur líka tölunni. Og ekki færa myndirna. Þetta var einu reyna svona róla. Eldur, volta róla. Þetta er alveg mjög. Þú bara spilum það bara þegar dómarinn líka. Nei, allt er þetta. Já. Og heimili sko þessu. Yes or no, yes. Ég skrifa það bara. Núna, ég get rætt sjálf bara. Go. Go ahead. Let's go.
Þannig að KF Dalvík 1 KF Dalvík 1 vinnur Austurland 2 þannig að ég held að það sé ekki næsta sko svona og KF Dalvík er sko
niður hann.